Hai dolok, nokno ang saya da phungo gonga songnai hwnba ang munu thaska. Suru khaisinai, maya khunsuka, 9ta, 9:30 bai tokha. Thokya ta. Ang mas kukurei. Ta. Pura sipra pra. Sipra pra khe tang ba. Good morning, dolok. Tabukno bwsao yakonwi. Haino lama kisa berai laini. Chee, kobo swkang swkang. Khe tabuk ni chwng nogo kiphil lai sinai. Iko sak lagai tang sajakmani. Ani bwsai thunani bagwi bisina buprai tongo. Bini bisina bupramani cutting rok naikhe rikho. Hwnkhe friends, chwng kongraini lumjak aunty muthungmani. Good morning. Tabuk hwnkhe muya ni season to painani naitokha hai deba. Hwnkhe muya bai sikamuk ondrus chanani bagwi morning o songwi tongo. Hwnkhe dalo o busu gwnang abono baja khai tongo. Yang muya boksajak oro sikamuk. Hwnkhe phung phung rogo muya ondrus rok hwnkhe thokya de na. Hwnkhe dalok eko ani dalok baja khai tongo oro hwnkhe. Dalok baja miya ba pai tongmani hwnkhe kisa hoi se tongbai kha hwnkhe baja khai rwsinai hinwi. Hwnkhe tei kaisa phaidi hwnkhe muya boksajak oro kunu riya kho just muya mungathu hinwi kuturi tonwi rikha ta. Muya munbai kha hwnkhe moso rinai berma rinai apore hwnkhe ondrus chanai sikamuk bai hwnkhe naitongni kwrwngwi tongnai. Dalok tabuk hwnkhe 11ta baji tongo, tabuk chwng theplok mwkhwi chana nai tongo, tamni hwnkhe kongraini naidi ani khorang change wngjak hai deba. Abono theplok mwkhwi kisa moso yok khe chaisikna. Hwnkhe tabuk ang theplok mwkhwi swnamna nai tongo, bachwi khaka, hwnkhe tabuk hwnkhe ang theplok rakhagwi helebwi moso swnamwi chalainai, hwnkhe nai tongni kwrwngwi tongni tini ani video bai paithak jora. Hwnkhe tinini video hwnkhe twi theplok chama rok ta. Hai nokni vlog wngkha ta. Kaisa? Ha? Biyang ni phai. Harung ni bukobro. Ai dalang nung boron phai. Theplok khaklainai tong naidi ko, guys. Tau theplok chalainai pho. O mai molen thon thoknai na kwchak wng tokhai ko. Iko ayar thai tong nukha. Iko theplok raya kho, mokha yong jamra chana pho hwnkhe ba. Chwngkhe theplok chanai. Komo sokai ko. Tabuk hwnkhe chwng theplok mwkhwi swnamwi paikha naidi ko moso kwthang bai rimani ta. Moso kwthwi bai hwnkhe to colour thaskhe naithok hai deba hwnkhe. Tabuk hwnkhe chwng chalaisinai kongraini ekdom khorang soyengwi tongo hai dani. Tamjani bokhorok bo sare sare mwkhwi thik khe charigwna ko waisano moso yok khai. Tangwi aswk kongrai wng tongkha. Hwnkhe para thangwi kiphil phaimani hoito kongrai mamani kosto wng sukha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chalaisinai naitongni kwrwngwi tongni ani tinini video bai. Bai ko. Tabuk chaini sebgwna kho. Thongmani. Belai kheno thokka. Chai tongo chwng tabuk hwnkhe. Sap sap chana muchung phaibai de. Sap sap hamjak. Theplok mwkhwi. Pura sipra pra. Sipra pra khe tang ba. He test khai khe re teisa. Masa thokka. Thokya ta. Ang mas kukurai. Kichumu tuchumu. Nungku thokya ada ba. Thokka. Ani bwsai thunani bagwi bisina buprai tongo. Bini bisina bupramani cutting rok naikhe rikho. Ma, ma. Tamrok khapika gunda rokno. Bed cover rok khe chwng tongmani kha. Chinese. Wngkha, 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 wngkha nwng. Nwng ari da tikhai tong. Hwnkhe friends, chwng kongraini lumjak tabuk ang thusinai se mwkhang rok bothrai phaibai suka. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang twi kutung na bagwi twi kutung. O mere chunye chunye. Ang twi muthungmani. Kongrai ni bagwi twi kutung ma nungo, horo kani muthung muthung ma rw. Ta ang khupuina do. Khwnabai kha. Pura mo real no khupuio. Good morning dolok. Tabukno bwchao yakonwi. Haino lama kisa berai laina hinwi pura siyari dobon dobon kwlai tongo ta. Gai chwng tabuk thalai tongo. O masa khe ko bo swkang swkang. Siyari naidi ko. Camera rok khe siyari rok si sijak ye. Dok miya rajak na bla. Chwng miya rajak ya. Hwnkhe chwng tabuk eko lama belai tongo. Sabo. Than rai ni kaka bai. Hwnkhe chwng tabuk lama o kisa belai tongo. Naidi kodalang. Hi. Pura. Kwlai no. Sakla. Sikonti. Tepsi beraina muchungjak tongo bo. Ke tabuk ni chwng nogo kiphil lai sinai. Yang tike thalai sinai phaima ko yang tike phaika. Phaima ko yang lama twi hayo tabuk kiphilma khe yang lama twi chwng kiphil lai tongo ta. He iko sakla kai tongthokjak mani. Chwla se siri belai aram nangjakmani. Tam rom tongnai nwng amo. Naidi dolok sinaro montang hai wng tokha. Montang beli hai. Bwswk naithok wngwi tokha. Takara ro chisi. O kaki. I baji sok. Wow. Hwnkhe naidi bwswk siyari o chwng tabuk naidi yango. Siyari kwbangma wng tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng yang nok gana o sokphaikha. O chini isali gana o sokphaikha ta. Berai yakone twi guriwi o jaga sokphaikha. Hwnkhe naitongni kwrwngwi tongnai tabuk hwnkhe morning ni mui songnai gonga bwtwi. Bwswk thangno. Hello bai rok eko ani gonga songnani bagwi. Helepjak, oro bwtwi boksajak, bwtwi kutuk kha, akon khai gonga rinai ta. Naidi. Tabuk hwnkhe ani bwsai bo rubber rana thangjak hwnkhe ba. Daily no morning o maming songwi ma tonio, tamni hwnkhe kam khai phainai rok to datiro maya khuijago hai ba. Aboni bagwi gonga bwtwi khainai hwnkhe tei kaisa kangrong baja khainai hwnkhe tei kaisa hwnkhe mosideng kaisa chana muchungo ang. Tamjani to mosideng kongraini bagwi moso yok khuda wngwi tongo hwnkhe amo mosideng kaisa khaijaknai. Hwnkhe jotono no haino hai tei waisa phung kaham ma hino. Tabuk to morning ni 7ta baji tongo. Ani bwsai ko 7:30 rogo tei sikang sokpaino, sokpai te sokpaikha hwnkhe lenanai, lenani pore hwnkhe kisa brush rok khaya kuni mai chawi tisa ati 9ta 10ta hwnkhe rubber thumna thango, than nango hai ba hwnkhe rest kwrwi wngwi thango hwnkhe aboni bagwino maming songwi tongna nango ang. Ani manwi rok kwbangma se khojaya tongkho. Hwnkhe tabuk ang nongno gonga rok helema khe phunuk maliya, direct hele bai bwtwi boksa phuru se ang nongno phunugwi mansio. Hwnkhe norok gonga cha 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 comment khai sadi, baksa khe gonga cha ya sao, chwngni yang khe gonga chao. Gonga bolte o thaya do, thaya gonga hwnkhe o gonga bosok rok chaya diba, hwnkhe aboni bwtwi bo chao ta. Hai dolok, nongno ang saya da phungo gonga songnai hwnba ang nongno phunuk se maliya. Direct kam pailai wngwi direct mai chap phuru se ang nongno phunukmani se naidi ani mui. Ko gonga, belai kheno munu thaska. Belai thoka. Mo khe kangrong baja. Mo khe basui lotiya kwran bai khamka baja ri phaimani. Hwnkhe ang tabuk suru khaisinai. Maya khusuka. 9ta, 9:30 baji tokha. Kam pai bai chana hwnkhe. Ani bwsai no koto chari rwkha phuru. Bachai ni mwkhang bai waisa chai phunukgo na. Thokha. Twi lwlwk sung tong chaya baloge. Norok bo chabai khe haino hai tei malainai. Jodi norok kwtal wngwi tongkha hwnkhe ani YouTube channel no subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi norok ani kwtal video nukna bagwi. Hwnkhe tata bye bye tini bagwi isuk nuknai.